Kardom Karbi Anglong, pini video ke lalo, non nam chethang klong kepangnek theknei chepajan abangphu mate funny actor, alangli men kechethangnei amen ke lalo Bonglong mate alangli men binong ke Longsing Ingti. Akehai Longsing Ingti, alangli ke jutang aphan kachinghonpik abangphu, lasi pini ke alangli ilitum Karbi film mate alam arjan along chepajan an amen hai pini ke labangso alam arjan pen lang-ik sinang. To tangte a video le start ik lonang. Bonglong mate Longsing Ingti alangli kechengsi ilitum Karbi film mate alam arjan along chepajan dun amen ke lahenlo, Ove Harchi, Tengne Un-e, Lekha, Ne Kali Lajo, Ok Chumpran, Bonglong, lapen Kirla, lahai film mate alam arjan along alangli kechethangnei nei alam arjan mate a film iklo. Lapen alangli ke ilitum Karbi short film mate alam arjan setame alangli penang an chepajan dun do-iklo. Bonglong mate Longsing Ingti alangli chepajan a film mate alam arjan hai kipu ponpe dolang thai, lasi nangtum chini pute labangso alam arjan along pen comment box along thok nangchini-iknon. Nangtum Bonglong chepajan an amo pen kolobangso alam arjan si chepajan kelang meneilo, mate kelang pen kolobangso alam arjan si nangtum nangning kangsam dunneilo, comment box along thok nangchini-ik tha. Nangtum lason kaike Karbi Anglong mo pen non nam chethang klong a video mate actor actress a video langver te nangtum handshake channel official subscribe-iknon, lapen like ta nangpidun-iknon, lapen comment along thok nangchini-iknon. Pini a video kelang si kangtonlo, kurvangthu.